Ingomag. Banyakubahwa bayobozi bakuru mu bushikiranganji bujejwe imigabo n'imigambi y'ibihugu vya Afurika y'ubuseruko, urwaruka, inkino n'imico kama, banyakubahwa abayobozi bakuru murongoye ibimenyeshamakuru, mu ntunge nasimvye uwajejwe, nyakubahwa murongoye ishirahamwe rihurikiyemwo ibimenyeshamakuru, banyakubahwa bamenyeshamakuru mwese, batumire bahire mu wese mucubahiro Imana yamuhaye, tugire amahoro, tugire amahoro, ubumwe, ibikorwa n'iterambere mu muryango w'umwuga wo kumenyesha amakuru. Kw'izina rya nyakubahwa umushikiranganji ajejwe ibikorwa vyo mu vy'ishirahamwe ryo mu karere ka Afurika y'ubuseruko, urwaruka, inkino n'imico kama, twagomba imbere ya vyose nshimira Imana mushobora vyose yatumye turamuka impore, turazinduka tuva mu miryango yacu itandukanye tuhasize impore, twongera turashobora guhurira ngaha duciye mu mabarabara atandukanye tugashika ngaha n'amahoro kubw'Imana mushobora vyose, nihabwe icubahiro ubu mu myaka yose. Izina rero ry'umushikiranganji atashoboye kwifatanya na twebwe kubera iyindi mirimo itandukanye ariko ararangura, ni iteka ntangere ryo kuba turi kumwe namwe hano muri kino kibanza kugira ngo dutanguze icese uruganda rwo guhanahana amakuru n'ivyiyumviro ku bijanye n'uruhara rw'ibimenyeshamakuru mw'ishigwa mu ngiro ry'umugambi werekeye ukuja hamwe kw'ibihugu vyo muri Afurika y'ubuseruko. Kw'izina rya leta y'u Burundi tubahaye ikaze rero mwebwe mwese mwitavye ubutumire, twongera tubifuriza kuroranirwa umwanya wose muza kumara muri kino kibanza mukurikirana ibikorwa vya runo ruganda rwatunganijwe mu ntumbero yo guhanahana n'abo vyega amakuru n'ivyiyumviro ku bijanye uruhara rw'imenyeshamakuru hamwe n'abamenyeshamakuru mw'ishirwa mu ngiro ry'umugambi wo kuja hamwe w'ibihugu bihurikiye mw'ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afurika y'ubuseruko. Kuba rero mwitavye aka kamo twabateye biragaragaza ko atagukekeranya mufise umwitwarariko kandi mufise ikibanza kidasanzwe muhaye ibijanye n'imigabo n'imigambi y'ishirahamwe ry'ibihugu vya Afurika y'ubuseruko. Uburundi mukaba muzi ko bwinjiye muri iryo shirahamwe ku mugaragaro kuva ku igenekerezo rya mbere mu Kakaro 2007. Banyakubahwa murongo y'ibamenyeshamakuru, banyakubahwa abamenyeshamakuru, batumire bahire, bashinga ntaye bapfasoni, uru ruganda turiko turugurura uno munsi twifuza ko ruba akaryo keza ko guhanahana ivyiyumviro ku bikorwa n'uruhare umwe wese afise mu bijanye no gutanga hamwe no gushikiriza abenegihugu amakuru atomoye yatohojwe neza kandi ku gihe ku bijanye vyose n'ishirahamwe ry'ibihugu vya Afurika y'ubuseruko. Ivyo navyo nta yindi nzira n'imwe ishoboka kugira ngo bije mu ngiro bidaciye mu bimenyeshamakuru musanzwe murongoye kandi mukorera. Ibikorwa vya runo ruganda vyatunganijwe inyuma y'ikiringo kingana amezi 3 kuva aho habereye ku buhinga bwa none inama yahuje abakuru b'ibihugu igira iya 21 yabereye kuri bwa buhinga bwa none video conference kubera ikiza ca coronavirus. Ubu rero tukaba dushima ko iyo nama yacitse ku ngingo zitandukanye kuko yarerekanye ishaka rya politike kuri ururimi rw'igifaransa ruzokoreshwa muri iyo shirahamwe iruhande y'icongereza n'igiswahili atacononekaye canke ngo gitosekare. Mu ntumbero yo kubaka ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afurika y'ubuseruko ritera imbere mu vy'ubutunzi rishoboye no guhiganwa n'ayandi mashirahamwe bisangiye intumbero, hisunzwe kandi ingingo ya 2 n'iya 5 z'amategeko ngenderwako y'iyo shirahamwe, abakuru b'ibihugu barongeye kandi baremeza yuko hokorwa ibikenewe vyose kugira ngo igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cinjire mw'ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afurika y'ubuseruko. Mwanyakubahwa mwese mucubahiro Imana yamuhaye, Iyo tuvuga ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko, tuba turiko tuvuga ishirahamwe rigizwe muri kino gihe n'ibihugu vy'u Burundi, Kenya, Tanzania, Ubuganda, u Rwanda hamwe na Sudani y'Epfo. Ishirahamwe ryashinzwe hisunzwe ingingo ya kabiri y'amategeko ngenderwako arigenga, agashirwako igikumu hagati y'ibihugu vyaritanguje. Ico gihe yari Kenya, Tanzania n'Ubuganda, hari kw'igenekerezo rya 30 Munyonyo 1999. Rifise kandi inzego n'amashirahamwe rikomokako vyashinzwe hisunze ingingo y'icenda y'ayo mategeko asanzwe agenga iryo shirahamwe. Umugambi rero wo kuja hamwe kw'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko wereka ibisata vyose vy'ubuzima bw'abantu baba muri ibi bihugu vya kano karere mpereje kuvuga, ata na kimwe gisigaye inyuma kandi ngo cirengagizwe. Hari igisata c'amagara y'abantu, hari igisata c'imibano, hari igisata c'ubutunzi biciye mu budandaji, guhingura ibidandazwa hamwe no kurwiza imitahe, igisata cerekeye akaranga hamwe n'imico kama n'ibindi bisata bitari bike. Icifuzo ca buno bushikiranganji rero nuko amakuru canke ibiganiro mushikiriza vyokwamana ntaryo bishimikiye kuri ivyo bisata vyose, kugira ngo abenegihugu bamenye kandi bongere batahure inyungu bategerezwa guharanira no guhagararira muri iryo shirahamwe. Ni no muri iyo ntumbero dutera kamo mwebwe mwese mukoraniye muri kino kibanza, na cane cane mwebwe murongoye canke mwaje muserukiye abarongoye imenyeshamakuru bitandukanye, tutibagiye n'abatashoboye gushika ngaha ku mvo zitandukanye, ko mwoza muraha mu bikorwa vyanyu ikibanza kibereye ibijanye no kugene iri shirahamwe ry'ibihugu vyo muri karere ka Afrika y'ubuseruko bibayeho. Manyakubahwa, uru ruganda rwadukoranije kuri uno munsi uri hejuru rufise intumbero zibiri zikurikira twizera yuko uruganda ruza guhera mushitseko. Bwa mbere, muhanahana ivyiyumviro n'amakuru n'abasanzwe barangura umwuga wo kumenyesha amakuru ku vyerekeye umugambi w'igihugu cacu cafashe wo kuja hamwe n'ibindi bihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko, n'uruhara rwanyu nyene biciye mu makuru canke mu biganiro bitandukanye. Aha muri buno bushikiranganji hariho abahinga batandukanye mwicaranye, baraza kubaha ibiganiro twizera ko biza kubungura ubwenge, ariko twizera nuko ari ibiganiro biza guca kandi bizokwama bica mu binyamakuru bitandukanye mwaserukiye. Ubwa kabiri ni ukurabira hamwe uruhara n'intererano y'ibimenyeshamakuru vyo muri Afrika y'ubuseruko, na cane cane ico abenegihugu biteze ku bimenyeshamakuru vyo mu Burundi, mu ntumbero y'uko ingingo igihugu cafashe yo kuja hamwe n'ibindi bihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko kugira ngo bibabere ngirakamaro. Ibikorwa vy'uru ruganda n'akaryo keza kuri mwebwe mwese batumire bahire ko gutahura, ko gutegera hamwe no gutanga intererano zanyu nziza zubaka ku bijanye n'ingene abenegihugu bose ata n'umwe avuyemwo mu butandukanye bwabo, ko boshobora kuza bararonka kugiha amakuru yatohojwe neza ku vyerekeye umugambi wo kuja hamwe kw'ibihugu bigize Afrika y'ubuseruko. Ivyo tubivuga tubizi atagukekeranya kurimo, kuko umugambi wo kuja hamwe kw'ibihugu bigize Afrika y'ubuseruko werekeye abantu bose baba mu bihugu bigize iri shirahamwe ata n'umwe avuyemwo canke ngo yigire sindabibazwa. Tubwirizwa rero kungurana ubwenge no gukora umwe wese mu vyo ajejwe canke ashoboye, ku buryo atana kimwe codusamaza, kugira tugume dutera intambwe na cane cane mu vy'ubutunzi, ari nabwo buryo burashe bwo gushika kw'iterambere rirama kandi ridakumira. Ico umwe wese mu bari muri kino kibanza canke batashoboye kuhashika, nuko yokwamana ntaryo ashira ku muzirikanye ko tudashobora kugenda imbokoboko kw'isoko rusangi ryagutse kandi ryuguruye ry'ishirahamwe ry'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko rigizwe n'abantu baharurwa mu miliyoni 170 zirenga. Uburundi bubwirizwa kuronka ico bujana kuri iryo soko nk'ibindi bihugu. Mwanyakubahwa murongoye ibimenyeshamakuru, mwanyakubahwa mwaserukiye abarongoye ibimenyeshamakuru, mwanyakubahwa abamenyeshamakuru, batumire bahire, bashinga naye bafasoni, bimwe mu vyatumye ishirahamwe ry'ibihugu bigize Afrika y'ubuseruko risambuka mu mwaka w'1977 nuko abari bahurikiye bari barimwo muri iryo shirahamwe muri ico gihe, mu mashirahamwe yigenga hamwe n'amashirahamwe y'abikorera utwabo, ata jambo na ritoyi bari bafise mu bijanye no gushira mu ngiro imigabo n'imigambi y'uwo muryango. Basokuru rero baramaze bati igiti ntigikukora mu jisho kabiri utagomba ko kirimena. Ingaruka zitari nke nziza na gato ziturutse kuri uko gusambuka k'umuryango w'ibihugu bigize Afrika y'ubuseruko zaribonekeje kandi zaragize ico zigishije bene umuryango. Turizigiye ko ivyiyumviro shimikiro ngenderwako muri runo ruganda biza kubafasha kungura ubwenge kugira ngo abenegihugu bashobore gutanga intererano zabo mu kubaka ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko biteye imbere mu vy'ubutunzi, ishirahamwe ibazanira akarusho mu bijanye n'ingene babayeho. Turabateye akamo rero batumire bahiye mwerekane ishaka ridasanzwe ku bijanye n'ibikorwa vy'uru ruganda, kuko intererano zanyu ari intangere mu bijanye n'ishirwa mu ngiro ry'umugambi wo kuja hamwe kw'ibihugu bigize Afrika y'ubuseruko biciye mu mwuga wanyu wo kumenyesha amakuru atomoye kandi ku gihe yerekeye iryo shirahamwe. Imbere yo kurangiza rino jambo, twashaka tubibutse ko uruhara rwanyu rushingiye cane cane ku gutanga amakuru ku benegihugu ku bijanye n'uwo muryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko hamwe na bene wacu dusangiye akarere kugira ngo bahurumbire igihugu cacu. Birumvikana neza rero yuko umumenyeshamakuru ategerezwa kugira intumbero irashe mu kurangura umwuga wiwe, akawukora yisungana ntaryo akarangamutima k'umwuga wo kumenyesha amakuru hamwe no gukunda igihugu camwibarutse. Sinorangiza rino jambo nasubiye gushimira bimwe bivuye ku mutima mwebwe mwese batumire bahire mwitavye ubutumire bwacu, naho mwari mufise iyindi mirimo itandukanye kandi nayo nyene murazi ko itoroshe, murigora murashika ngaha, turabakengurukiye. Nikora aya majambo rero turangirije ko iri jambo, nkaba nuguruye icese ibikorwa rero vy'uruganda rushimikiye mu guhanahana amakuru n'ivyiyumviro ku ntererano n'uruhara rw'ibimenyeshamakuru bikorera aha mu gihugu cacu ku bijanye n'ishirwa mu ngiro y'umugambi werekeye kuja hamwe kw'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko rwatunganijwe hano muri kino kibanza. Niharambe ishirahamwe ry'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko, niharambe igihugu cacu n'abarundi tugize uwo muryango w'ibihugu vya Afrika yo mu buseruko, niharambe umwuga wo kumenyesha amakuru. Imana ibazigame, ibahezagire, yongere ibuhirire, mugende mufise akarusho mu muzigo w'ubwenge mufise mu bijanye n'uwo muryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. Murakoze. Ingomag.